Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv zaux duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv zaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih zaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu zaux nyei fai? Meih nyei hnyouv zaux duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv hnyouv Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih zaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih zaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Yesu zoix daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sin. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih zaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Oix zuqc buangh nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Dongh Ziouv Yesu hingh jiex daaih hnangv daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haih maaih zaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv zaux duqv cing. Taux ziangh hoc bun mbuo fingx jiex daaih, ziex duqv mbuo ganh haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv haaix dauh zoux Ziouv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu, za'gengh maaih zuiz-mienh. Taux ziangh hoc buangv nzengc waaic nyei sic, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Zoux bun mbuo piatv tin-dorngh, setv mueiz maaih lamh kaux dorngx, zuqc ndortv dengv nyuoz yietc liuz siou kouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dungx tuix bouh, sienx Yesu maiv zeiz zoux waaic nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc, sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc kouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doh naanc, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih. Zuqc sienx kaux Yesu aengx daaih nzunc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh doh naanc, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaiv mbuo oix zuqc sienx longx. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, yaac goux jienv yie mbuo jiu-baang doic. Yie mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei duqv taux naaiv daaih, ndau wuov ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, Ziouv aac. Mv baac Ziouv aac, Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo jiu-baang doic, dongh ninh mbuo ndau wuov dauh dauh nzieqc nzingx nyei koi ninh mbuo hnyouv daaih zipv meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo za'gengh fungx nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, fungx nzengc ninh mbuo nyei maengc bun meih Ziouv Tin-Hungh. Dongh yie mbuo ih ndorm yie duqv gapv zunv yiem naaiv deix, yie mbuo hneiv haic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh maaih deix ninh mbuo mv duqv daaih nyei wuov deix, mv gunv ninh mbuo yiem haaix yaac tengx jienv ninh mbuo duqv la'kuqv meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv aac. Ziouv aac, Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo jiu-baang mienh, bun yie mbuo maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, gengh maaih laanh korv-lienh laanh nyei hnyouv. Daaih ih ndorm yie mbuo baaux nyei nzung zoux nyei nyungc-nyungc yie mbuo ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Yie mbuo mv zeiz ei yie mbuo nyei eix. Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mouz dauh nyei hnyouv. Yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo nyei bou, dongh ninh yaac za'gengh ninh mbuo i hmuangv gengh ziepc zuoqv haic gan meih Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv haic goux ninh hmuangv doic, aengx ziepc zuoqv haic goux taux yie mbuo jiu-baang doic. Dongh ninh mbuo maaih nyei cong-mengh hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih, ninh mbuo maaih hnamv nyei hnyouv, maaih korv-lienh nyei hnyouv, maaih ziex nyungc oix yie mbuo jiu-baang doic duqv hiuv duqv haiz meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Ziouv aac, Ziouv ganh zoux gong yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv oc, tengx yie mbuo haih hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, tengx jienv dongh ih ndorm dangv gorngv nyei Ging-Sou yie mbuo hiuv duqv gorngv taux haaix nyungc, mv baac bun yie mbuo jaa-ndaangc koi hnyouv daaih haih zaangh yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv daaih longc yie mbuo maengc, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo hneiv haic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo nor dor-ziec Ziouv Tin-Hungh yaac daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Muangx longx oix zuqc za'gengh muangx longx, Tin-Guoqv za'gengh faaux naaiv, baamh gen oix zuqc mietc nzengc. Tov muangx waac ninh ndongc naaiv hnamv meih mbuo, gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx, baengh biauv maiv nduqc dingc zuiz. Buangh gaax dongh yiem loz-hnoi wuov zanc, yiem Noyaa nyei ziangh hoc, wuom yiem buangh nzengc lungh ndiev. So^ndom Mungv buangh nzengc yietc zungv zuiz-mienh, Ni^naa^we Ziouv zuqc dingc zuiz, dongh kuinx liuz ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh ninh gengh dingc zuiz, mv baac hnyouv hnamv haic mienh weic mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv maiv maaih gaengh goiv hnyouv buangh nzengc yietc zungv nyei zuiz, ninh dorh nzuonx daaih nyei nzunc liemh zeih daaih dingc zuiz. Koi mangc doqc-liuh oix zuqc hnamv longx, dongh Ging-Sou domh nyei waac, Matv^taai 24 wuov. Longx aengx bun zorqv aengx gorngv gauh mengh baeqc, tov mbungv longx zuov hnoi zuov muonz, maiv dungx daaih i mbungv longx, maiv dungx daaih i mbungv longx. Sienx wuonv yiem setv mueiz, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc. Se gorngv mbuo buatc Ging-Sou nor, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv yie doqc orqc, ninh hnangv nor gorngv. Mbuo koi daaih, se gorngv mbuo koi hingv deix mbuo mangc jienv guaix faang nangh duqv nyei orqc. Mbuo nyei hoc-dauh naaic hnangv nor. Ih hnoi hoc-dauh orqc, sienx wuonv yiem setv mueiz, zoux haaix nyungc ndortv hoc-dauh jienv orqc. Se gorngv mbuo koi mbuo nyei m'zing mangc nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaic yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Weic naaiv orqc, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv Baulo dorh ndouv saaix nyei mienh daaih beiv ziangh nyei maengc orqc. Baulo ninh hnangv nor gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 25 yiemc, ndouv saaix nyei mienh dauh dauh oix zuqc ganh gunv ganh, hoqc ganh nyei sin henv, weic duqv norm ningv. Ningv yaac haih waaic nyei, mv baac yie mbuo zoux weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Weic naaiv yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Yie hnangv mborqv jaax, mv baac maiv zeiz hnangv mienh la'guaih longc buoz-juonh mborqv nziaaux. Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh, nzauh heix heuc mienh saaix tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. Naaiv hnangv nor, gorngv taux gorngv sienx wuonv yiem setv mueiz naaic hnangv nor, mv oix mbuox mienh tiux orqc, mv oix mbuox mienh hnangv nor ziangh, mv oix mbuox mienh hnangv nor sienx Yesu, taux setv mueiz mbuo ganh piatv orqc. Tin-Hungh hnangv nor juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac. Meih nyei en zingh gengh hnamv maiv zaic, Zaangc Diex. Njiec taux yie mbuo nyei maengc naaic, yie mbuo buatc duqv cing nyei, buatc duqv mengh nyei, Zaangc Diex. Yiem Yesu Giduc zoux nyei gong, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv meih nyei waac. Hnoi-hnoi Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, yie mbuo doqc Ziouv nyei waac, haaix zanc yie mbuo doqc Ziouv nyei waac, haaix zanc yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, yie mbuo haiz Ziouv nyei qiex, Zaangc Diex, bun yie mbuo hnangv nor haih hiuv duqv, bun yie mbuo hnangv nor haih buatc taux. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, Zaangc Diex. Ninh mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc zorv ninh mbuo, maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo nyei maengc fai mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, maaih deix maaih sin zaangc nyei sic, maaih deix maaih hnyouv sic, maaih deix lingh wuonh nyei sic, mv gunv hnangv nor baac bun mouz laanh mienh ninh mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex. Liuz bun ninh mbuo koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih, ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih zipv Ziouv nyei waac daaih, bun ninh mbuo hnangv nor haih ziangh yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo gorngv zeiz nyei, yiem ninh mbuo maengc maaih ziex nyungc ninh mbuo piatv, maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux ndaamv-jauv ndaamv-jung zoux mv ziangx, mv baac yietc nyungc ninh mbuo zoux ziangx se ninh mbuo sienx wuonv Ziouv yiem naaiv setv mueiz. Ninh mbuo sienx taux ninh mbuo buangh Ziouv ziangh hoc, Zaangc Diex. Naaiv yie mbuo nyei mauv, yie mbuo mouz deic oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih mbuo buatc lorqc, ih jaax hnoi, ih hnoi mbuo buatc haaix nyungc? Ninh mbuo maaih orqc, lungh ndiev mienh gapv zunv daaih orqc, yiem Ying Guoqv deic-bung seix qaqv fai gorngv sorngx qaqv orqc. Ninh mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx nor gapv zunv orqc, lungh ndiev tiux siepv jiex nyei mienh gapv zunv daaih tiux. Ninh mbuo gorngv maaih dauh Janx orqc, tiux siepv gorx 10 hnyangx jiex daaih naaiv orqc, mv maaih haaix dauh tiux duqv ndongc ninh. Ninh nyei mbuox zungv gorngv heuc Mba'lingc nor. Tiux siepv gorx mv baac ninh duqv 31 hnyangx ninh tiux mv haiz siepv aqv. Maaih dauh Janx orqc, ninh tiux duqv 12 hnyangx aqv, mv haih hingh. Liuz a'hnoi tiux hingh mi'aqv. Tiux hingh mi'aqv, mbuo buatc lorqc, ninh a'hneiv gorx cuotv lungh ndiev daaih mbuo mangc wuov, ninh mbuo box mengh fienx daaih duqv norm ga'naaiv ndiux jienv jaang benx jiem orqc, ninh duqv daaih 12 hnyangx saaix tiux gorx, zoux gorx tiux duqv hingh ninh mi'aqv, duqv ndongc naaiv norm ndiux jienv nyei jaang orqc, cuotv taux lungh ndiev nzengc hiuv duqv. Hnangv Baulo gorngv lorqc, baamh mienh saaix tiux naaic, saaix tiux nyei ningv orqc, mv gunv duqv ndongx fai wuov gitv lungh ndiev, ih jaax hnoi naaic duqv dangh jaang fai orqc, mv Mv baac naaic dongh mv haih zitc haih waaic nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo oc, saaix tiux hnangv mbuo nyei maengc naaic, dongh mbuo duqv nyei naaic, yietc liuz mv haih zitc mv haih waaic. Weic naaiv oc, mbuo zuqc ziangh yiem setv mueiz naaic, sienx wuonv taux setv mueiz oc. Mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc naaic, maaih mbu'ziex nyungc dongh mbuo zoux oc, dongh mbuo zoux gorx ndaamv-jauv ndaamv-jung fai gorngv maaih ziex nyungc mbuo zoux mv ziangx. Ziex nyungc camv gorqv nyei biauv maaih nyungc yie zoux mv ziangx oc. Zoux mv ziangx daaih mv haih fungc zoux, zorqv wuov duct tape daaih naetv jienv duqv mi'aqv. Nyei gaengh ndaangc maaih norm kuotv nor, cuotv daaih liuz duih mbiungc faeqv faeqv gorx ndorn daaih, liuz wuom ndorn gorx liuz daaih tong kuotv mingh. Yie heuc Janx zorc, Janx gorngv naaic faix fiuv sic, ninh mv oix daaih zorc oc. Naaic mv zic duqv ninh mbuo mingh, meih ganh horpc zuqc zoux haaix nor. Yie ganh mv haih zoux oc. Yie gorngv heuc ninh daaih zoux mv haih zoux, yie maaiz duct tape daaih naetv jienv duqv mi'aqv oc. Naetv duqv yietc hnyangx aqv, nyei gaengh ndaangc norm dorngx naaic. Yie haaix zanc buatc taux naaic jangx taux nyei, a'ndorm cuotv maengx ziouc buatc norm dorngx naetv jienv naaic. Zoux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung, yiem yie biauv-hlen oc, maaih buonc Janx oc, ninh mbuo bieqc daaih yiem duqv 14 hnyangx aqv. Zinh ndaangc oc, haaix dauh baac bieqc daaih liuz zoux ninh mbuo nqa'haav nqaang biauv. Ninh gorngv, Ov, yie mv gaengh zuqc zoux lorqc, yie maaiz ga'naaiv daaih ceix, maaiz ga'naaiv daaih laih liuz duqv mi'aqv. Hnyangx-hnyangx ninh laih nzunc taux ih zanc corc mv gaengh zuangx miev. 14 hnyangx aqv, zoux mv ziangx. M'deix naaic pou-tong nyei sic oc, corc mbuo hnamv taux mbuo maengc, maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc dongh mbuo zoux ndaamv-jauv ndaamv-jung mv ziangx. Mv baac yietc nyungc naaic, yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix zoux taux ziangx se sienx wuonv yiem setv mueiz. Baulo ninh gorngv mbuo nyei maengc hnangv saaix tiux nor, mbuo mv oix gorngv mbuox mienh oc, mbuo sienx daaih lauh, mbuox mienh sienx Tin-Hungh, taux setv mueiz mbuo ganh pietv oc, mbuo ganh tiux mv taux dorngx, tiux mv taux bouc. Yiem saaix tiux nyei mienh oc, mbuo buatc nyei. Ninh gorngv, mienh gorngv, Meih nduqc siepv, meih zoux haaix nyungc suei mv nzunc? Ninh gorngv mv nzunc naaiv ninh nqa'haav laai jiex nzunc tiux oc, liuz tiux liuz nor ninh dingh aqv, ninh benx retirement, ninh dingh ninh mv zoux aqv nor. Ninh gorngv, Yie cuotv maengx aqv, yie tiux cuotv maengx donx haic, ih zanc yie aengx gauh gox deix tiux mv ndaangc cin-norngc wuov siepv aqv. Mv baac ninh corc tiux duqv taux dorngx nyei, mv baac maaih deix dongh tiux ndaauv nyei wuov nyungc aqv, tiux mbuo nyei maengc naaic hnangv tiux marathon nor, tiux ndaauv gorx. Maaih deix naaic tiux taux ndaamv-jauv hnangv zanc naaic zaux nyuoqc jaan oc, tiux mv duqv. Maaih deix tiux taux ndaamv-jauv ba'laqc kouv gorx tiux mv duqv mi'aqv, tiux mv taux dorngx weic zuqc maaih mun nyei jauv. Naaiv mbuo nyei maengc yietc nyungc mbuo mv oix piatv naaic sienx wuonv Tin-Hungh oc. Mbuo oix sienx wuonv yiem setv mueiz, oix sienx wuonv taux guei seix, mbuo oix sienx wuonv taux daauh, mbuo oix sienx wuonv taux mbuo buangh Tin-Hungh. Liuz mbuo buangh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih. Naaiv mbuo nyei mouz deic dongh naaiv nyei. Baulo naaic dorh mbuo nyei maengc daaih beiv taux ndouv saaix nyei jauv oc. Ndouv saaix jauv naaic hnangv nor, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic benx ninh mbuo tiux nyei jauv. Ndouv saaix jauv mbuo buatc lorqc, ga'mienh ganh maaih ga'mienh nyei jauv yangh, mv baac mingh yietc zungv mingh wuov norm dorngx mouz deic zeiz nyei hnangv. Ninh mbuo buatc nqa'haav nqaang ninh mbuo dingc ziangx oc, yietc zungv oix zuqc tiux taux norm dorngx. Mv baac mv diuh jauv naaiv mingh zaqc nyei, ga'mienh ganh yangh ga'mienh nyei jauv. Se gorngv meih caaiv zuqc mienh nyei jauv nor, meih yaac suei mi'aqv. Orqc, liuz nor ga'mienh ganh maaih ga'mienh nyei jauv tiux hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Yiem naaiv nor, Baulo ninh dorh naaiv daaih beiv taux mbuo tiux nyei jauv mingh tin-dorngh nyei jauv naaic, hnangv ih zanc mienh saaix tiux nyei jauv nor. Yiem wuov jauv naaic maaih ziangh hoc naaic mbuo maaih kouv naanc nyei sic yiem wuov jauv daaih hoic zuqc mbuo maaih ziex nyungc orqc. Hnangv jiex gorngv tiux nyei mienh naaic maaih ziex nyungc yiem mbuo sin. Mv baac weic naaiv mbuo zuqc hoqc linc mbuo nyei sin, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin, mbuo zuqc hoqc bun mbuo sin henv lengc jeiv yiem setv mueiz nyei hnoi nyei ziangh hoc orqc. Zorqv mbuo buatc taux ih gitv lungh ndiev nor mbuo buatc lorqc, camv gorx mbuo hiuv duqv nyei. Yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo hnamv gaax dongh haaix dauh mbuo hiuv duqv nyei, liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih orqc, liuz yiem mbuo maengc mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo ndortv fai ninh mbuo piatv fai orqc, hnangv Baulo gorngv ninh mbuo nyei nzangv ndortv wuom. Baulo ninh gorngv ninh nyei doic maaih ziex dauh yiem ninh nyei ziangh hoc naaic, maaih ziex dauh ninh mbuo nyei maengc orqc, ninh mbuo nyei nzangv hnangv ndortv wuom nor mi'aqv. Ninh mbuo piatv mi'aqv. Ninh mbuo nzangv mbaaix mi'aqv orqc, ndortv wuom mi'aqv. Yie sienx dingc orqc, mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh, mbuo mv maaih haaix dauh orqc gorngv yie oix sienx Tin-Hungh liuz taux setv, mv oix sienx Tin-Hungh taux setv mueiz. Yie oix sienx taux ndaamv-jauv ndaamv-jung naaic, mv maaih haaix dauh hnangv nor. Mbuo oix sienx wuonv taux setv mueiz nyei orqc, mbuo oix sienx taux daic, oix sienx taux mbuo buangh Yesu nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv doix-doix mienh, gitv-gitv lungh ndiev fingx-fingx mienh maaih zoqc nyei haih sienx duqv wuonv taux daauh taux mueiz. Zorqv mbuo mangc taux orqc, yietc fingx mienh cuotv I^yipv Deic-Bung orqc, maaih mbu'ziex dauh mv zuqc daic duqv cuotv taux Kaa^naa^an Deic-Bung, maaih i dauh gox baan hnangv orqc. Wuov deix gox deix orqc, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc zengc i dauh, Yoshuaa caux Kalepv. Mbuo buatc yietc norm lungh ndiev mienh orqc, maaih mbu'ziex buonc mv zuqc wuom yiemx daic orqc, maaih nduqc buonc hnangv orqc, Noyaa hnangv orqc. Naaiv mbuo mangc taux nyei, mbuo buatc taux ziex doic mienh, mbuo buatc orqc, doix-doix mienh, gitv-gitv lungh ndiev mienh, zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo buatc orqc, zoqc nyei mienh dongh ninh sienx wuonv taux daauh taux mueiz, zoqc nyei mienh hnangv ziangh maengc hnangv Baulo, mbuo buatc zoqc nyei mienh ziangh maengc hnangv Yosepv, mbuo buatc zoqc nyei mienh ziangh maengc hnangv Saa^taa^fen, mbuo buatc zoqc nyei mienh hnangv orqc Kalepv, Yoshuaa, Joseph orqc, zoqc nyei mienh dongh nyungc mienh. Mv baac maaih camv gorx ziex ziux mienh mbuo mv haiz taux ninh mbuo mbuox, mv haiz taux ninh mbuo maengc, weic zuqc orqc, ninh mv sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic gengh oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh orqc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc orqc, mienh zoqc nyei sienx wuonv Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv orqc, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Mienv longc mienh njaaux nyei jauv orqc. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh camv gorngv muangx jaav leiz, maaih mienh camv gorngv mingh zaangc zienh. Mbuo buatc taux ih zanc sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei mungv orqc, a'hnoi cuotv daaih orqc benx fienx nor gorngv, yiem mbuo nyei saengv naaiv ih zanc camv gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc duqv mi'aqv, ninh mbuo zaah daaih camv nyei lunx mv baan mienh orqc, ninh mbuo yaac hlo deix, buangv 18 hnyangx hnangv, ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo mv zaangc, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh fu'jueiv mbuo hiuv duqv orqc, ninh mbuo mv zaangc yietc nyungc yietc nyungc mv zaangc mi'aqv. Ninh mbuo zaangc baamh gen nyei ga'naaiv orqc, ninh mbuo gorngv taux zoux haaix nyungc hnangv nor, mv zeiz gorngv domh mienh mv njaaux orqc, mv zeiz gorngv jiu-baang mv njaaux orqc. Mv baac mbuo buatc taux setv mueiz nyei ziangh hoc naaic mbuo buatc lorqc, maaih camv nyei Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv nor, mv zeiz gorngv hnangv, mengh nyei gorngv nyei. Yiem nqa'haav hingv orqc, maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang naaiv mv dungx gorngv mbuoqc horngh gorx, mv deix mienh daaih jienv naaiv taux setv mueiz ziangh hoc maaih deix ninh mbuo guangc, maaih deix ninh mbuo cuotv Tin-Hungh, maaih deix ninh mbuo leih go Tin-Hungh, maaih deix ninh mbuo ndortv orqc yiem Tin-Hungh nyei jauv. Naaic mv dungx gorngv mbuo mv mbuoqc horngh nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv nyei mengh nyei setv mueiz nyei jauv naaic, setv mueiz ziangh hoc naaic oix hnangv nor, oix maaih mienh guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo, gan mienv njaaux nyei jauv orqc. Mv zeiz gorngv mienv haih gorngv qiex mbuo ninh mbuo njaaux lorqc, mv baac mienv longc mienh njaaux jaav nyei jauv daaih, njaaux jaav jauv naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv nzengc zungv jaav mv maaih dauh sienx orqc. Mv baac zorpc jienv nyei jauv orqc, gorngv deix zien nyei, gorngv camv gorngv jaav jauv, mv baac mienh oix muangx dongh nyungc. Ninh hnangv nor sienx Tin-Hungh naaic gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv lorqc, mienh dorh jienv mbuo sienx liuz hnangv nor ziangx mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic mv zuqc ziangh doix-diuc Tin-Hungh, mv zuqc ei Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buatc maaih camv gorngv hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo hnangv lorqc, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx hnangv lorqc. Mbuo mv buatc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux, oix zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh, oix zuqc ging jienv hnyouv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv yiem ih hnoi naaic benx setv mueiz nyei hnoi oc. Yiem Baulo fiev Ging-Sou ziangh hoc taux Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic, funx benx setv mueiz nyei hnoi nyei. Weic zuqc haaix nyungc setv mueiz nyei hnoi oc? Mbuo mv hiuv duqv haaix hnoi Yesu daaih. Naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou oc, da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc gorngv, meih mbuo zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi maaih kouv haic nyei sic. Zorqv mbuo nyei m'zing oc, mbuo maaih m'zing mienh mbuo buatc nyei oc, ih jaax hnoi maaih kouv haic nyei sic nyei oc, mbuo buatc taux. Weic haaix nyungc maaih kouv haic nyei sic? Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baamh buang, zoux maux, ki mienh, zoux maiv muangx diex maac, maiv zieqv en zingh, maiv hiuv duqv en zingh oc, maiv maaih en zingh nyei mienh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv nzorng mienh, zoux longx sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv hoz zinh, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei, mv baac hnyouv maiv nyiemc. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Yie sienx gorngv oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo m'zing buatc nzengc dongh jiex saauv deix oc. Mbuo mingh siepv gorngv mbuo zungv saauv hiuv oc, 18 nyungc juoqc setv oc. 18 nyungc juoqc setv njaaux taux mbuo gorngv mbuo yiem nyei gitv lungh ndiev naaic benx setv mueiz nyei hnoi. Yiem setv mueiz nyei hnoi nyutc zeiv oc, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo m'zing duqv buatc, mbuo yaac hiuv taux, mbuo haiz taux mengh nyei gorngv mbuo yiem nyei hnoi naaic benx setv mueiz nyei hnoi. Dongh mv deix 18 nyungc naaiv mbuo buatc taux cuotv daaih hnangv nor. Weic naaiv mbuo hoqc taux ih hnoi da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc sienx wuonv yiem setv mueiz. Weic zuqc mbuo yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv oc, naaiv nor mbuo zuqc sienx wuonv yiem setv mueiz. Baulo ninh gorngv oc, mbuo nyei maengc hnangv ndouv saaix nor. Yie mangc TV oc, liuz mangc TV, yie buatc ndouv saaix nyei mienh oc, maaih tiux oc, maaih tiux nyei mienh oc, mbuo buatc taux oc, maaih deix naaic ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh mbuo mun. Naaiv se gorngv mbuo mangc oc, mbuo mangc nor maaih guanh nor, ninh mbuo ih zanc naaic yietc hnyangx maaih nzunc. Lungh ndiev mienh gapv zunv daaih naaiv janx heuc the fittest, the fittest in the world. Dongh lungh ndiev mienh naaic, mv deix mienh naaiv gengh wangc siangx jiex nyei mienh nyei sin. Liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo sin daaih saaix oc, daaih zoux biaa hnoi oc. Ninh mbuo zoux nyei naaic, pou-tong mienh mv haih zoux yietc hnoi zoux mv duqv. Mv baac mv deix mienh naaiv ninh mbuo longc ninh mbuo maengc yietc seix mienh zoux bun ninh mbuo sin wangc siangx gorx, henv jiex nyei mienh, wangc siangx jiex nyei mienh oc. Ninh mbuo gengh sin zaangc ziangh duqv longx jiex nyei mienh, ninh mbuo dorh daaih ndouv saaix. Mv baac yie jangx zuqc oc, ndaangc wuov hnyangx ninh ndouv oc, maaih dauh ninh mbuo maaih sieqv dorn maaih m'jangc dorn zorpc jienv hnangv nor zoux mangc gaax haaix dauh ga'henv liuz, setv mueiz oc, maaih nduqc dauh gorngv lungh ndiev duqv oc, duqv norm ningv heuc lungh ndiev wangc siangx jiex, henv jiex, wangc siangx jiex. Ninh mbuo gorngv fetish nyei, ninh gorngv naaic haaix nyungc baac ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv nyanc duqv wangc siangx jiex, ziangh nyei sin naaic wangc siangx. Yietc hnyangx maaih dauh hnangv nor, yiem naaiv lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv baac liemh maaih dauh nor, ba'hnyangx maaih dauh nor ninh zoux gorx, kouv gorx, ninh mbuo zoux naaic nyutc yuoqv gorx mv fungc aqv. Mv baac heuc ninh mbuo ndaam jienv sai-ziou tiux faaux jiex, tiux faaux jiex. Ninh mbuo daaih zoux bun meih sin zoux gorx mau gorx, maaih dauh zoux gorx zanc naaic meih mingh oc. Zoux mv taux dorngx ninh zanc meih mingh. Liemh mienh gorngv m'dauh mienh naaic haaix zanc jangx taux ninh mbuox ninh gorngv m'dauh mienh meih wuov dauh aac, zungv gorngv ninh mbuox meih wuov dauh mienh nor. Liemh ih hnyangx oc, ninh aengx nzuonx daaih. Ninh gorngv yie tiux oc, ninh gorngv yie tiux mv duqv da'yietv mv baac mv benx haaix nyungc. Yietc nyungc naaic yie mv bun yie ih hnyangx suei naaic bun yie meih. Weic zuqc ninh zoux kouv gorx, ninh mbuo nyiex jienv ga'naaiv zoux kouv gorx liuz, zoux gorx ndaamv-jauv ninh meih, ninh zungv hiuv duqv ninh meih oc. Liemh mienh zuqc gaeng jienv ninh cuotv liuz, haaix dauh gorngv naaic meih wuov dauh sieqv dorn nor, ninh gorngv ih hnyangx yie mv hingh aqv baac, yie mv meih duqv mi'aqv nor. Ninh gengh mv meih ih hnyangx, ninh mv hingh oc, mv baac ninh mv meih. Naaic ninh mouz deic hnangv nor. Weic zuqc ninh tiux taux ndaamv-jauv nyei, weic zuqc ninh kouv gorx, janx waac heuc exhausted oc. Ninh zoux gorx kouv gorx 5 hnoi naaic, zorqv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc nor buatc oc, mv deix mienh zoux naaiv, mbuo hnamv zaaic nyei, baamh mienh nyei sin haih zoux mv deix sic. Baamh mienh nyei sin haih zoux mv deix sic nor mbuo hnamv zaaic mv baac ninh mbuo longc, ninh mbuo naaic ninh mbuo mv zoux diuh nyungc gong aqv. Ninh mbuo gong naaic nzuonx mingh hnangv ninh mbuo daaih zoux aqv, daaih sorngx qaqv, daaih sorngx qaqv, daaih bouh hieqv, bouh hieqv, tiux nyei tiux, zoux nyei zoux, daaih ziangh hnyangx, ziangh hnyangx zoux. Ninh mbuo faix maaih deix zungv faix zoux taux ih zanc naaiv oc. Naaic ninh mbuo daaih mv zoux diuh nyungc gong aqv, ninh mbuo zoux naaiv hingh nyei duqv zinh nyaanh daaih dongh naaic, naaic ninh mbuo gong dongh naaic oc. Mbuo maaih haaix dauh oc, sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hungx jienv tin-dorngh wuov diuh jauv yangh oc, liemh mbuo tiux mv taux dorngx mbuo oix nyei fai? Hnangv deix mienh oc, tiux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung oc, mbuo zaux nyuoqc jaan fai oc, maaih dauh naaiv ninh faaux njongc oc, ninh mbuo zoux jienv njongc bun meih faaux. Ninh faaux gau njongc zanc ninh buoz zanc naaic ngaengc mingh zanc naaic yiem jienv gu'nguaaic mv haih ndortv njiec yaac mv haih faaux mingh aqv. Ninh zanc naaic baac ngaengc mingh, ninh gorngv mv haih baeng faaux oc, zanc naaic buoz jaan ngaengc mingh mv haih baeng faaux mun gau. Mbuo mv oix dongh dauh mienh oc. Maaih haaix dauh tiux mingh tin-dorngh nyei jauv taux ndaamv-jauv ndaamv-jung oc, mbuo gorngv mbuo mingh mv taux. Mbuo zaux nyuoqc jaan oc, mbuo mun fai mbuo mv haih mingh mv taux. Mbuo oix mingh oc. Naaiv hnangv yie gorngv nor, jienv nyei mbuo nyei maengc naaic, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo oix tiux taux dorngx nyei. Mv gunv gorngv mbuo ziangh setv mueiz ziangh hoc baac, hnangv naaiv mbuo buatc taux naaiv gengh camv gorx, mbuo haih tiux duqv taux dorngx nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx sin oc. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo yietc hnoi naaic 10 norm ziangh hoc sorngx qaqv yiem ninh mbuo sin. Ninh mbuo mv zoux yietc nyungc oc, mv zoux nyungc gengh sorngx qaqv hnangv. Ninh mbuo hoqc linc ninh mbuo nyei sin, hoqc linc bun ninh mbuo nyei haih hingh, liuz bun ninh mbuo mv kouv. Mbuo buatc taux mangc taux ninh mbuo hoqc yiem ninh mbuo, ninh gorngv, mbuo buatc yie mbuo hoqc 5 hnoi oc, yie mbuo saaix tiux 5 hnoi, mv baac yie mbuo naaic ziex hnyangx nyei yie mbuo hoqc kouv gorn mv maaih haaix dauh buatc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, zungv mv maaih ziangh hoc mingh nziaauc, mv maaih ziangh hoc caux doic, gengh hoqc saaix hnangv nor. Mv baac mbuo buatc oc, setv mueiz ninh mbuo zungv maaih deix haih piatv nyei. Hnangv nor mbuo nyei sin ni oc, mbuo buatc taux mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic, mbuo gengh zuqc hoqc linc mbuo nyei sin zaangc. Hoqc linc mbuo nyei sin zaangc bun mbuo haih henv daaih dongh mbuo buangh zuqc nyei sic oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv gengh sorngx qaqv oc. Yie gorngv eix leiz naaiv mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, zuqc caux Tin-Hungh jiu tong, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo haih dorh Tin-Hungh waac daaih doix-dekc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc sienx wuonv yiem setv mueiz oc? Baulo ninh gorngv oc, meih mbuo oix zuqc hiuv. Mbuo oix zuqc hiuv oc, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv nyei sic, maaih kouv nyei sic camv haic. Maaih camv gorngv ninh mbuo mv hiuv oc, yietc hnoi ziangh taux yietc hnoi hnangv. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic haaix nyungc longx nzengc aqv, lungh ndiev naaic haaix nyungc gauh longx jienv mingh fai oc? Mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic oix maaih kouv haic nyei sic camv. Ih zanc naaiv gorngv jiez gorn mbuo buatc corc mv gaengh buangv lorqc. Meih hnamv gaax, zorqv lungh ndiev mv maaih ga'naaiv nyanc nor, zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou, deic-bung haanz mv maaih ga'naaiv nyanc. Ih zanc naaiv mv maaih ga'naaiv nyanc yiem naaiv lungh ndiev 3 hnoi nor, mbuo mangc gaax mbuo nyei deic-bung hnangv nor. Mbuo buatc baamh mienh oc, zungv gauh ciouv jiex saeng-kuv loh. 3 hnoi mv maaih nyanc nor mbuo mangc taux oc. Naaiv mbuo buatc taux sic, mbuo buatc zinh ndaangc oc, maaih mv deix ga'naaiv mbuo gorngv, o, yiem dieh norm deic-bung haanz mbuo zungv buatc mienh mingh caangv hmeiv oc. Mbuo hnamv gaax maah, sortv mv maaih hmeiv nyanc nor mienh ndongc haaix oc. Naaiv mbuo buatc taux mouz laanh sienx Yesu mienh oc, mbuo ganh oix zuqc ging jienv hnyouv hnangv saaix tiux nor. Saaix tiux naaic mv zeiz gorngv meih zanc-zanc hoqc oc, yie taux wuov daaih tiux, meih tiux weic yie. Mienh mv haih tiux weic meih, mienh mv haih sorngx qaqv, mv haih liuc leiz weic meih. Meih ganh oix zuqc liuc leiz weic meih. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv meih oix zuqc hiuv duqv. Mv zeiz gorngv zuqc doz mienh ganh hiuv duqv hnangv. Mv zeiz gorngv meih die meih maa ganh hiuv duqv. Mv zeiz gorngv mbuo fu'jueiv ganh hiuv duqv. Mouz laanh mienh ganh zuqc hiuv duqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nor, mbuo ganh haih ging hnyouv, mbuo ganh haih mbenc mbuo nyei maengc. Sortv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo mv haih mbenc mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv sorngx qaqv mienh nor, meih mv mbenc nor, meih mv sorngx qaqv, meih hoqc tiux mangc gaax maah. Ih zanc mienh gorngv heuc meih tiux oc, meih tiux 10 buon zungv tauv qiex mv cuotv oc, weic zuqc meih mv tiux guenx. Mv baac zorqv meih tiux jienv mingh, yietc hnoi tiux deix, yietc hnoi tiux deix nor, meih tiux naaic hungh hec nyei bun meih. Da'hnangv nor, hnangv mbuo mienh zaux mun nyei mienh nor, zinh ndaangc meih yangh jauv nor mv zuqc hoqc oc. Mv baac meih zaux mun ninh nor oix zuqc jiez gorn hoqc maaih maanc yangh deix, maaih maanc yangh deix. Setv mueiz nyei hnoi naaic, yiem Baulo donv nyei ziangh hoc, taux Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, Ti^mo^tai Sou 3 zaang, 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 12 gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Yiem setv mueiz ziangh hoc naaic, se gorngv mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, mbuo gengh ei Tin-Hungh nyei waac mienh, ndongc haaix zuqc mienh zoux doqc. Se gorngv mbuo mv oix zoux doqc mienh weic zuqc mv ei Tin-Hungh nyei waac hnangv, weic zuqc maaih waaic nyei mienh camv jienv mingh oc, ninh mbuo nzorng zoux longx nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv meih zoux dorngc ninh mbuo, mv baac Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh ei Ging-Sou, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei nor oc. 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc ninh gorngv, sienx Yesu nyei mienh naaic, loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mv baac yiem naaiv ninh gorngv haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, oix caux Yesu juangc maengc ziangh, sienx Yesu nyei mienh, gan longx nyei mienh, mv daaih gorngv sienx hnangv. Maaih mienh gan longx nor, ninh gorngv sienx Yesu mienh, mv baac ninh mv gan longx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo gan sienx Yesu mienh, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, wuov dauh ziouc oix zuqc mienh zoux doqc. Naaiv mv haih piatv ndutv nyei, mbuo buatc taux oc, Yesu dunh yunh oc, mienh zungv zuqc zoux doqc ninh. Ninh gengh mingh haaix ndau baac tengx mienh zorc baengc, mienh oix hoic ninh. Mingh taux ndau njaaux mienh zoux longx, mienh oix hoic ninh. Mbuo zuiz-mienh oc, meih hnamv gaax, meih maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh, meih hnamv daaih mienh mv zoux doqc meih fai oc? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv, naaiv ninh njaaux taux mbuo, mbuo zuqc hoqc linc taux mv deix Ging-Sou nyei waac oc. Oix zuqc hiuv duqv mv deix waac, zorngv mbuo buangh zuqc naaic, mbuo mv gorngv, ov, naaic gengh surprise, gorngv siang, gorngv mbuo mv buatc jiex nyei. Mbuo buangh zuqc mv deix sic, mbuo gorngv hiuv duqv naaic Ging-Sou zungv mbuox ndaangc yie mi'aqv. Gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, zuqc mienh waaic mienh hoic, zuqc zunh jaav leiz nyei mienh daaih doix-dekc. Maaih mienh longc, maaih mienv longc ziex nyungc daaih hoic oc. Mv daaih hnangv, maaih ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih oix zoux hoic oc. Hungh jaa jien fouv yaac oix hoic. Mbuo buatc taux hnangv nor, Baulo ninh donv taux sienx Tin-Hungh mienh yiem 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 1 gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei hnangv nor gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo gan mienv nyei jauv. Weic naaiv oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic maaih mienh, weic ninh mbuo oix gan longx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo zuqc hoic. Maaih deix mienh zuqc hoic hnangv ninh mbuo cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Maaih deix mienh zuqc hoic fai hnangv ninh mbuo leih go Tin-Hungh mi'aqv. Maaih deix zungv zuqc hoic oc. Maaih deix muangx jaav nyei sic, muangx mienv, muangx mienh nduov ninh mbuo. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang yie loc gorngv taux ziex nzunc nyei oc, gengh oix zuqc doqc Ging-Sou, gengh oix zuqc hoqc Ging-Sou, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz oc, mbuo se hiuv duqv nyungc jaav. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, jaav nyei jauv mbuo muangx nzengc aqv. Haaix dauh mienh sing taux nyungc, gorngv taux nyungc, mbuo buatc nzengc aqv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Weic naaiv gengh jienv haic bun mbuo haih doqc nyei wuov deix, mbuo gengh oix zuqc doqc Tin-Hungh waac. Mv haih doqc wuov deix, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac dongh mienh doqc nyei. Naaic gengh jienv gorngv bun mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz. Meih mv hiuv duqv zien leiz naaic, haaix nyungc oix zuqc taux nzengc meih aqv. Naaiv gengh jienv haic bun mbuo. Mienh longc mienh njaaux jaav leiz daaih, mbuo buatc ih jaax hnoi naaic mienh oix muangx gormx fungc aqv. Daaih hnangv loz-hnoi mbuo gox m'baan mbuo zungv hiuv duqv oc. Zien nyei waac mbuox mienh naaic, mienh zungv oix muangx oc. Jaav nyei waac naaic, mbuox gengh muangx aqv, muangx mv gaux. Ninh mbuo gengh haaix zanc oix muangx gorx, baamh mienh, pou-tong mienh hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo haih sienx wuonv yiem setv mueiz naaic, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei en nzie mbuo hnangv. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh oc, oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, oix zuqc hoqc linc oc, hoqc linc mbuo nyei, hoqc linc naaic maaih leiz gorngv mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac, oix zuqc ei Tin-Hungh waac. Hnangv mbuo buatc taux ninh mbuo nyanc yungz ninh mbuo sin oc, mbuo zuqc nyanc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo sin, oix zuqc goux jienv mbuo nyanc nyei jauv, zuqc goux jienv mbuo zoux nyei sic. Oix nitv fatv Tin-Hungh oc, mbuo zuqc mv dungx leih go Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh. Mv daaih gorngv mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh aqv, camv nyei mbuo nyei maengc naaiv. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh naaic camv nyei, ninh mbuo qiemx zuqc nor ninh mbuo lorz Tin-Hungh, mv qiemx zuqc ninh mv lorz Tin-Hungh oc. Mv deix naaiv gengh aqc nyei bun ninh mbuo nyei maengc haih, Janx nyei waac gorngv ziepc zuoqv nyei maengc nyei. Weic zuqc naaiv naaic da'hnangv mbuo nor, mbuo mv zeiz gorngv zanc-zanc nyanc wangc siangx nyei jauv naaic, mbuo gengh mv haih hlo yiem lingh wuonh nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ngorc ninh, oix zuqc ngorc ninh nyei waac oc, oix zuqc ngorc Ging-Sou hnangv jaang nqaatv nyei saeng-kuv ngorc nor. Ninh hnangv naaiv gorngv yiem Singx Nzung Sou 42 zaang 1 gorngv, O Tin-Hungh aah! Yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaeh ngorc ndoqv nyei wuom-daaih nor. Mbuo mv zoux saeng-kuv oc, mv baac njaeh naaic yiem wuov guaic mbong oc. Liuz yiem wuov yiem guaic mbong yuoqv gorx jaang nqaatv haic, ndoqv ndongc haaix go ninh mbuo zungv mingh lorz wuom hopv. Haiz wuom mbui ndongc haaix go ninh mbuo zungv lorz nzengc. Meih mbuo naaic ndongc naaiv ngorc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv nor, maaih hnoi baav mbuo mingh haaix ndau kouv gorx, nyuoqv gorx dorngx mv maaih wuom hopv oc, mbuo mv maaih wuom oc, mbuo jaang nqaatv gorx mbuo hiuv duqv wuom naaic haaix jaaix bun mbuo, mbuo nyei sin ndongc naaiv ngorc aqv. Mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor ngorc taux Tin-Hungh waac. Mbuo haih buatc cing nyei oc, i dauh mienh naaiv Ging-Sou naaiv oc. I dauh mienh naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc cing nyei gorngv taux gorngv ninh mbuo juangc zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Maaih dauh sienx wuonv, maaih dauh tuix bouc yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Naaiv hnangv nor, sienx wuonv wuov dauh sienx taux setv mueiz taux ninh nyei maengc. Mbuo hungh hec buatc sienx wuonv wuov dauh se Baulo oc. Mv sienx wuonv wuov dauh ninh nyei doic heuc Ndematv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv Baulo ganh gorngv oc, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc gorngv, naaiv Baulo gorngv taux ninh nyei maengc oc, ninh sienx wuonv yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Ninh gorngv, Yie ih zanc zuqc ciev ziec. Yie leih seix yie nyei ziangh hoc taux aqv. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax. Yie saaix tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. A'jang Baulo ninh gorngv, Yie mbuox mbuo saaix tiux yiem mbuo nyei maengc, mbuox mbuo sienx Tin-Hungh. Yie mv oix mbuox mbuo liuz yie ganh haih piatv. Mv baac ih zanc ninh gorngv, Yie saaix tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz yie goux longx nyei. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv ninh gorngv nor, zorqv mbuo aav lamh nzuonx seix, mbuo aav lamh taux daic ziangh hoc, mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv mborqv dongh mbuo buangh zuqc nyei jaax nyei fai oc, liuz mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo saaix tiux, mbuo saaix tiux taux dorngx nyei fai, yie sienx nyei doz yie goux longx nyei fai. Da'betv yiemc gorngv, Ih zanc maaih norm ningv liouh jienv bun yie, dongh bun cing yie zoux duqv horpc nyei wuov nyungc ningv. Taux wuov norm hnoi baengh fim nyei siemv zuiz jien se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh ziouc zuov jienv ninh aengx daaih wuov deix mienh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc. Mouz laanh mienh saaix tiux oc. Ih jaax hnoi baamh gen nyei saaix tiux naaic duqv nyei ningv haih mietc, haih waaic, haih zitc nyei. Mv baac yietc dauh, i dauh, buo dauh duqv hnangv. Maaih dauh duqv jiem, maaih dauh duqv nyaanh, maaih dauh duqv dongh oc. Buo dauh naaic mbuo saaix tiux, baamh gen nyei saaix tiux hnangv nor. Mv baac saaix tiux yiem mbuo nyei maengc, yiem tin-dorngh nyei jauv, yiem lingh wuonh nyei jauv naaic, mouz laanh mienh tiux duqv taux dorngx, mouz laanh mienh duqv zingh nyeic, ei mouz laanh ganh mienh ganh zoux nyei sic. Yiem meih mbuo sienx Yesu daaih, taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh, mbuo nyei zingh nyeic dongh naaic. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou ninh gorngv baeqc baeqc nyei en. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc da'juov yiemc oc, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mv bun maaih haaix dauh haih ceng gorngv, Ov, yie zoux duqv longx haic, Tin-Hungh daaih njoux yie, mv zeiz oc. Tin-Hungh njoux mbuo weic ninh nyei en. Mbuo mv zic duqv duqv, mbuo duqv nyei. Mv baac yiem mbuo duqv njoux daaih liuz, mbuo haaix nor ziangh weic Tin-Hungh, mbuo haaix nor zoux weic Tin-Hungh, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei ningv, mbuo saaix tiux nyei, mbuo ganh duqv dongh mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv oc, yiem tin-dorngh maaih deix mienh oc, ninh gorngv bungx sing bungx qiex nyiemv oc. Mv zeiz nyiemv weic zuqc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Nyiemv weic zuqc ninh mbuo mv duqv zingh nyeic. Nyiemv weic zuqc ninh mbuo feix duqv ninh mbuo zoux longx deix, zinh ndaangc ninh mbuo dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih caux ninh mbuo nzuonx seix, ninh mbuo bietv deix mv deix zingh nyeic oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mangc fu'jueiv doqc sou zeiz hnangv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo doqc sou naaic taux freshman oc, mingh taux senior naaic, ninh mbuo maaih deix doqc longx gorx, jiez gorn gengh doqc longx gorx. Taux ninh mbuo doqc ziangx sou ziouc ninh mbuo duqv yangh nyei hlang ndiux, duqv muoc ndiux, duqv zueiz wuov ndaangc, duqv mienh gorngv ninh mbuo mbuox, duqv mienh ceng ninh mbuo, duqv mienh a'hneiv ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo mv oix doqc longx oc, zueiz jienv nqa'haav nqaang. Mv gunv gorngv ninh mbuo zueiz jienv nqa'haav nqaang, mv baac ninh mbuo duqv doqc ziangx nyei. Mv baac ninh mbuo feix duqv yie doqc longx deix maah! Ih zanc yie mv haih mingh dingh norm dorngx doqc weic zuqc yie mv doqc longx. Mv baac ninh mbuo yaac a'hneiv fih hnangv, mv baac ninh mbuo zueiz jienv feix duqv. Mv baac ninh mbuo yietc zungv duqv doqc ziangx nyei. Tin-dorngh yaac hnangv nor. Zeiz nyei, mbuo sienx Yesu mbuo duqv mingh nyei. Mv baac maaih ziex dauh mbuo feix duqv mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh, yiem mbuo sienx daaih taux mbuo nzuonx seix nyei zingh nyeic, mbuo nyei ningv, mbuo saaix tiux naaic mbuo tiux longx nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac naaic gorngv taux longx wuov dauh mienh oc, sienx wuonv yiem setv mueiz. Mv baac maaih dauh mienh mv sienx wuonv yiem setv mueiz, ninh mbuo heuc Ndematv oc. Ndematv naaic ninh mv sienx wuonv. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc, Baulo ninh gorngv, Weic zuqc Ndematv hnamv naaiv baamh gen nyei jauv ziouc guangc yie mingh Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mi'aqv. Naaiv jangx jienv Ndematv naaic caux Baulo zoux gong nyei mienh, juangc gong zoux nyei mienh. Mv baac ninh taux norm saengv oc, taux norm laangz daaih, buatc maaih baamh gen nyei ga'naaiv camv gorx yuoqc ninh, maaih baamh gen nyei ga'naaiv camv gorx nduov ninh. Liuz mv dauh mienh ninh mbuo heuc Ndematv naaiv oc, weic zuqc ninh hnamv naaiv baamh gen nyei jauv. Maaih ziex nyungc baamh gen nyei sic, baamh gen nyei zinh, baamh gen nyei mengh, baamh gen nyei ga'naaiv oc, baeng zuqc ninh. Ninh za'naaic guangc Tin-Hungh nyei jauv. Ninh za'naaic guangc ninh sienx nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc mv baac maaih ziex nyungc hnangv nor baeng oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic naaiv mbuo gengh zuqc sienx wuonv yiem setv mueiz. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, oix zuqc longc cong-mengh yiem setv mueiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv zeiz gorngv la'guaih ziangh, la'guaih yiem nyei naaiv setv mueiz ziangh hoc. E^fe^so Sou da'hmz zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh yiem nor. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv. Setv mueiz nyei nyutc zeiv naaic gengh orqv haic. Weic naaiv mbuo mv dungx hnangv mienh hngongx nor mienh la'guaih yiem, mbuo zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh nor yiem oc. Cong-mengh mienh ninh mbuo haih longc duqv horpc ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Ziouv aac, tov meih njaaux yie, bun yie hiuv duqv nyei ziangh hoc ndongc haaix nangv. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv gengh nangv gorx yiem ziangh hoc naaic, mbuo nyei maengc hnangv mouc nor, Ging-Sou ninh gorngv oc. Weic mbuo hiuv duqv oc, yiem setv mueiz nyei ziangh hoc naaic nangv nyei oc, mbuo mangc mv hiuv duqv, mv baac mbuo zuqc eix leiz hnangv nor, mangc duqv buatc cuotv nyei sic. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo haih mangc duqv buatc cuotv nyei sic. Mv daan hnangv, ninh mbuo ziouc haih ginv duqv horpc dongh yiem mv gaengh cuotv nyei sic. Mangc duqv buatc dongh ih zanc cuotv nyei sic, liuz bun ninh mbuo haih ginv duqv horpc dongh mv gaengh cuotv nyei sic, ninh mbuo yaac haih ginv duqv. Naaiv cong-mengh nyei mienh hnangv nor nyei. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo haih ginv duqv horpc. Maaih cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo mv caaiv zuqc mienv nyei hungh nyei koux, dongh ninh longc ziex nyungc daaih nduov. Mv gunv ninh longc mienv daaih njaaux fai, longc mienh daaih njaaux fai, longc jaav leiz mienh fai, mv gunv ninh longc baamh gen nyei jauv fai, haaix nyungc sic baac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv caaiv zuqc ninh nyei koux hopv zuqc mbuo. Mbuo mienh nyei koux naaic gengh hungh hec nyei oc. Mv baac mbuo nyei deic-bung naaiv, Meiv-Guoqv deic-bung naaiv, ih zanc mbuo buatc oc, mienh mingh saau lomc mienh, ninh mbuo mv bun longc koux zaeng saeng-kuv. Weic zuqc zinh ndaangc Meiv-Guoqv Janx naaic ninh mbuo guai gorn ninh mbuo nyei koux naaic, zaeng saeng-kuv koux naaic, mv maaih haaix nyungc saeng-kuv haih ndutv oc. Loz-hnoi mbuo mienh naaic mbuo longc hlaang oc, longc hlaang ndoh jienv saeng-kuv nyei zaux oc, ninh ndiqv ndiqv deix deix baav zungv haih ndutv nyei. Mv ndutv mv baac ninh ndoh jienv saeng-kuv corc nangh nyei. Meiv-Guoqv deic-bung nyei zinh ndaangc ninh mbuo zoux nyei koux naaic gengh se siem gormx fungc aac. Ninh mbuo longc hieqv zoux daaih maaih jienv nyaah nyei an juov. Ninh mbuo bun saeng-kuv caaiv zuqc nor, m'diuh hieqv naaic ninh mborqv bieqc oc, gapv bieqc naaic, mbungv zungv nauv nzengc gapv jienv wuov naaic. Se gorngv saeng-kuv haih baeng duqv ndutv mv baac ninh mbuo mingh mv go, ninh mbuo yaac daic weic zuqc ninh mbuo nziaamv cuotv daic aqv. Mv nyungc koux naaiv hnangv nor nyei, mienv nyei koux naaic hnangv nor hoic zuqc mbuo. Mbuo buatc hnangv mbuo mbatc mbiauz nyei mienh, mbuo longc ziex nyungc koux oc, nyungc baav koux hungh hec gorx, kuangx jienv mbiauz cuotv dapv jauv daaih jung hungh hec zorqv gorx, weic zuqc mv maaih haaix nyungc koux hungh hec ndutv. Mv baac nyungc baav koux naaic gengh kuangx jienv mbiauz naaic gengh mv haih, mv zeiz japv zungv haih ndutv oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo gengh zuqc longc cong-mengh. Eix leiz naaic mv dungx la'guaih yiem la'guaih ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc haih mangc duqv mengh baeqc, zuqc mangc tong Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih, hnangv gorngv mbuo mv maaih haaix dauh cai taux gorngv oc, mbuo yiem nyei nyutc zeiv naaic benx setv mueiz nyutc zeiv. Mv horpc zuqc cai taux naaic weic zuqc mbuo buatc mengh nyei. Ninh gorngv baamh mienh zoux nyei sic oc benx mbiuv. Benx mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yiem naaiv baamh mienh ninh mbuo zoux nyei sic naaic benx mbiuv bun mbuo buatc taux. Ninh gorngv ninh lengc jeiv gorngv taux sienx Yesu mienh aeqv, beih zaangc. Ninh gorngv taux mangc ga'nyiec mienh mbuo buatc taux mbiuv nyei lorqc. Mv baac mbuo mangc taux sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz. Ninh gorngv beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac mbuo mv sienx Tin-Hungh haih goux mbuo. Hnangv nor mbuo ganh zuqc mangc gaax liuc leiz mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh maaih qaqv haih zoux dongh mbuo ninh gorngv nyei. Mbuo buatc mbuo nyei maengc ih jaax hnangv nor mbuo buatc lorqc, mbuo mv sienx taux Tin-Hungh nyei. Mbuo mv sienx dongh Tin-Hungh gorngv ninh se dongh haaix dauh wuov dauh. Nzuih sienx nyei lorqc, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv ziangh doix-diuc Ging-Sou, mv ziangh dongh mbuo sienx nyei jauv. Naaic hnangv nor yaac zoqc nyei naaiv mienh mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv dongh ninh mbuo sienx ei jienv Ging-Sou, sienx ei jienv Ging-Sou nyei waac naaic zoqc gorx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo doqc jienv mingh mbuo saauv naaic, mbuo nyei buoz mbuo zungv haih saauv duqv nzengc nyei, mbuo zaux ndoqv mbuo zungv haih saauv duqv nzengc nyei. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx oc, mv baac nzuih sienx nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx taux yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo maengc mv doix-diuc taux ninh mbuo sienx nyei. Ziangh hnangv Ging-Sou nor nyei, yiem buo yiemc Ging-Sou oc, yiem buo yiemc Ging-Sou ninh gorngv 18 nyungc. 18 nyungc mbiuv gorngv taux gorngv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic maaih nyungc mienh cuotv daaih. Zorqv yie gorngv mengh nor mbuo buatc taux naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc aqv. Mv deix 18 nyungc fiem-fingx naaic fai juoqc setv naaic mengh gorngv ninh gorngv da'yietv nyungc ninh gorngv baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Zeiz hnangv. Mbuo buatc taux ih gitv lungh ndiev naaic, yiem mbuo deic-bung lengc jeiv oc, kungx gorngv taux yie ganh, yie ganh. Mbuo mangc zoux fangx zoux haaix nyungc baac even ih zanc janx nyei waac heuc social media, Facebook fai haaix nyungc fai, ninh mbuo kungx zorqv ninh mbuo ganh nyei fangx an weic zuqc yie ganh, yie ganh. Ninh mbuo hnamv taux ganh haaix nyungc haaix nyungc ganh hnangv oc. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic bun taux ninh mbuo ganh. Naaiv naaiv da'yietv nyungc, baamh mienh kungx oix hnamv taux ganh, yie ganh nyei nza'hmien buonc. Yie ganh hnangv nor duqv longx, yie ganh hnangv haaix nor. Ih jaax hnoi ninh mbuo buatc mv gauh nqaengc jiex naaiv. Da'nyeic nyungc ninh gorngv hnamv nyaanh. Mv daan gorngv baamh mienh oix hnamv ganh hnangv, mv baac ninh mbuo hnamv nyaanh. Yiem Ging-Sou ninh gorngv mbuo baamh mienh mv haih doix-dangh oc, hnamv Tin-Hungh fai gorngv bun Tin-Hungh zoux Ziouv oc, liuz bun zinh nyaanh zoux Ziouv. Mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv nor, mbuo mv haih bun nyaanh zoux Ziouv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, mbuo hnamv zaaic mbuo baamh mienh naaic, mv maaih baengc nyei mienh naaic hnamv zaaic, zeiv mv baac ninh mbuo nduqc hnamv. Mienh lorz zeiv daaih aamx cuotv daaih mv baac mienh nduqc hnamv siou oc. Ih jaax hnoi naaic gauh camv jiex zinh ndaangc, zinh ndaangc mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo gox baan mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo duqv donx hnaangx nyanc, duqv maaih zien hnaangx, mv zuqc nyanc ndoih, duqv hnaangx nyanc, duqv orv nyanc donx, mbuo zungv buangv hnyouv buangv eix oc, zeiz hnangv. Ih zanc yie buatc maaih ziex norm deic-bung oc, ih zanc ninh mbuo corc maaih nduqc yienv hnaangx nyanc, maaih nduqc nzormc wuov lai, haaix nyungc lai mv hiuv, lai miev ninh mbuo nyanc hnangv. Ninh mbuo zungv a'hneiv gorngv ninh mbuo duqv hnaangx nyanc, mv zuqc nyanc ndoih, ninh mbuo zungv buangv hnyouv aqv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc yiem setv mueiz nyutc zeiv naaic, baamh mienh naaic ninh mbuo hnamv nyaanh, hnamv zeiv nor, weic zeiv ninh mbuo zoux ziex nyungc dorngc Tin-Hungh, weic zeiv ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Naaiv baamh mienh ninh mbuo aamx daaih nyei ga'naaiv hnangv nyei, mbuo daic mv deix zeiv zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaiv hungh jaa gorngv zeiv maaih jaax-zinh hnangv, mv baac zien mv maaih jaax-zinh bun taux mbuo nyei maengc naaic. Naaiv se mbuo gengh maaih baengc nor, mbuo buatc butv zoih jiex dauh mienh naaiv lungh ndiev oc, nyaanh nyungc-nyungc maaih nzengc aqv, ninh maaih baengc daaih, zeiv mv haih tengx yietc nyungc ninh, ndie-sai mv haih tengx ninh, za'naaic daic mi'aqv. Ih zanc yie longc jienv ninh nyei jaa-sic naaiv oc. Mbuo buatc taux naaic hiuv duqv hnangv nor. Da'faam nyungc ninh gorngv ceng taux haaix baac buang. Da'faam nyungc nor, baamh mienh mv daan gorngv kungx hnamv ninh mbuo ganh, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang oc, ceng ganh zoux nyei sic oc, gorngv huaangv taux ganh zoux nyei sic, ganh nyei maengc. Mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zueiz jienv ndau oc, ninh mbuo gorngv huaangv taux ninh mbuo zoux waac nyei sic. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zueiz jienv ndau mbuo gorngv huaangv taux mbuo zoux waac nyei sic, mbuo ceng taux mbuo zoux waac nyei sic. Mbuo buatc ih jaax hnoi mv buatc hnangv nor fai oc? Zinh ndaangc nor mbuo nyaiv gorngv, mv deix naaiv zinh ndaangc naaiv waaic sic nor mbuo zungv nyaiv gorngv, zungv gorngv taux, mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh ziouc mbuo zungv nyaiv gorngv taux. Mv baac ih zanc mbuo zungv benx ceng nyei sic. Naaiv hnangv nor, ceng haaix baac buang nyei jauv naaiv hnangv nor. Zoux maux, mbuo haaix dauh hiuv duqv naaic haaix nyungc nyei oc? Zoux maux, mv daan gorngv maaih deix naaiv zoux maux nor maengc waaic sic nor zungv zoux maux ih zanc naaic. Ki mienh mbuo buatc taux oc, mbuo mangc duqv cing gorngv fungc aqv. Maiv muangx diex maac. Naaiv haaix dauh mv buatc taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo hnamv duqv zaqc yaac zinh ndaangc mbuo faix coc naaic mbuo hnangv nor nyei. Zinh ndaangc faix coc naaic mbuo maaih doic oc, mbuo maaih doic gorngv gorngv joux waac meih maa meih die mbuo nyei fai? Maaih joux waac zoux fai oc? Mv daan mbuo zungv sienx zienh nyei ziangh hoc mbuo zungv maiv doic gorngv oc. Ih zanc mbuo sienx Ziouv daaih oc, mbuo fu'jueiv hiuv duqv Ziouv, mbuo buatc mbuo hnangv nor muangx nyei fai? Naaiv mbuo gorngv setv mueiz nyutc zeiv mbuo buatc taux oc, ninh mbuo mv muangx diex maac nyei waac, gorngv longx gorx ei Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox ninh mbuo ninh zungv mv muangx. Naaiv mv zeiz gorngv goiv gorngv nyei jauv ninh mbuo muangx, zeiz longx nyei sic ninh zungv mv muangx aqv. Maiv maaih en zingh oc. Mv muangx diex maac nyei mienh fungc haih hiuv duqv en zingh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zieqv duqv en zingh, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, mv zieqv duqv diex maac en zingh, mv zieqv duqv mienh nyei en zingh. Ih jaax hnoi naaic mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex ndongc naaiv aqv. Naaiv nqaengc gorx bun mbuo mangc taux oc, hnangv nor nyei, baamh mienh mv hiuv duqv en zingh. Mv gunv duqv ndongc haaix longx baac oc, mbuo jangx duqv nyei. Zinh ndaangc nor duqv donx orv nyanc mbuo a'hneiv gorx, ih zanc naaiv duqv donx nyanc orv mv baac mv buatc mienh gorngv taux gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix corc ngopv gorngv ninh mbuo nyanc gorngv orv youz hnangv, hnangv nor, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Zinh ndaangc liemh heh mv maaih daaih, ih zanc daaih heh oc, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo jangx taux gorngv ih hnoi yie daaih mv laengz heh, yie laengz zingh Tin-Hungh en zingh. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mv zieqv duqv naaic, mv zeiz gorngv lunx nyei mienh, gox nyei mienh, haaix nyungc mienh fih hnangv nyei oc, mbuo buatc taux cing nyei hnangv nor. Yiem setv mueiz nyei zeiv naaic, zoux mv cing-nzengc, mbuo buatc taux oc, zoux mv cing-nzengc, zoux mv luonx horngc nyei sic, mbuo buatc taux buangv nzengc ih jaax hnoi oc. Yiem jiu-baang mbuo gu'nyuoz oc, yiem mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo zungv gorngv taux, mv baac yiem jiu-baang mbu'ndongx zungv maaih hnangv nor. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc hnangv nor. Mv daan naaiv zoux mv cing-nzengc hnangv, ninh mbuo maiv hnamv mienh. A'jang mbuo haih daux gaux hnamv mienh nyei jauv, hnamv a'hneiv waaic sic. Mbuo hnamv mienh nyei oc, mv baac mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic sic. Mv baac mienh weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Mbuo hnamv ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Naaic hnangv nor, hnamv ninh mbuo, mbuo mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo zoux dorngc jauv mbuo yaac zuqc mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo zoux zuqc jauv mbuo yaac orn taux ninh mbuo fih hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc mv daan hnangv hnamv mienh oc, ninh mbuo nipc win gorngv doqc mienh, mv haih zanv ganh. Mbuo buatc mv gunv duqv ganh naaiv, mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv taux saaix tiux nyei mienh oix zuqc zanv ganh nor. Ninh gorngv taux Baulo ninh gorngv saaix tiux mienh oix zuqc zanv ganh. Ninh gorngv ih jaax hnoi yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv naaic, mienh mv haih gunv duqv ganh. Ninh mbuo, naaiv mbuo buatc oc, yietc nyungc jienv naaic, ndouv saaix mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc gunv jienv ninh mbuo nyanc nyei jauv, oix zuqc gunv jienv ninh mbuo sin. Mv baac ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zungv mv haih gunv mbuo nyei sin. Mbuo zungv mv haih goux mbuo nyei sin, mv haih gunv mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux mbuo, gorngv taux yie ganh fih hnangv nyei oc. Yietc nyungc aqc duqv gunv gorngv nyanc nyei ga'naaiv naaic hnangv nor nyei, zinh ndaangc jiemc gorx yie faix ziangh hoc naaic, jiemc gorx mv maaih haaix nyungc guangc. Haaix dauh mienh an jienv meih nyei nzormc, an jienv meih nyei yienv, haaix nyungc yiem naaic meih nyanc taux nzengc, mv duqv guangc. Faix ziangh hoc hnangv nor, nyanc hnaangx doh zaah mv baac zaah zungv nyanc liuz hnaangx hopv nzengc deix zaah mingh, mv dungx donx deix zaah guangc weic zuqc zaah zungv maaih. Faix ziouc hnangv nor, ih zanc hlo daaih maaih hnaangx maaih ziex nyungc lai oc, nyanc nzengc deix ga'naaiv oc, haaix jangx guangc duqv nyei oc, mingh huox nyanc nzengc deix ga'naaiv guangc duqv nyei. Mv baac corc hnamv taux zinh ndaangc faix ziouc, zinh ndaangc mbuo faix wuov maiv maaih haaix nyungc guangc oc. Ih zanc mbuo yaac mv guangc oc, nyanc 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 baac cuotv ga'nyiec ka'lau mbuo gorngv, O, ga'sie feix dunv duqv nyanc se ih zanc aeqv, mv haih gunv yie ganh nyei sin daaih mv nzunc naaiv junc mi'aqv, kouv mi'aqv. Mv lauh mingh buangh ndie-sai aqv, oix zuqc baeng nziaamv seix mangc aqv. O, oix zuqc jiex loh naaic, zanv yietc hlaax i hlaax liuz daaih mingh buangh ndie-sai. Buangh liuz baeng liuz gorngv longx deix nyei nor, wuov nzunc aengx nzuonx loz mi'aqv, mv haih zoux duqv. Mv zeiz mbuo hnangv, yie mv zeiz gorngv mbuo, mbuo gorngv, mbuo zueiz jienv ndiev mangc gorngv, mbuo gorngv heuc yie haaix nor goux yie sin, haaix nor meih ni oc, buatc mbuo juangc jienv nyanc, nyanc ziex nzormc naaic, mbuo hnangv nor gorngv oc, zeiz nyei nor maah. Yie mv baac gorngv taux yie ganh nyei lorqc. Mbuo ganh nyei sin zungv aqc duqv goux, mbuo zuqc hnangv nor goux longx nyei. Mv daan hnangv ninh gorngv, mv gunv duqv ganh naaic hnangv nor zoux ciouv oc, mbuo buatc nyei. Ih jaax hnoi zoux ciouv jauv naaic mbuo buatc mienh cuotv ndau daaih mbuo buatc mbuo deic-bung oc. Buatc cuotv TV daaih mienh cuotv ndau zoux ciouv oc, buang jienv hmien, zorqv ga'naaiv daaih zorqv douz daaih zoi biauv, nqaaux ga'naaiv bouh cie zoux daaih hnangv saeng-kuv nyei juoqc setv nor. Mv haih goux ninh mbuo ganh naaic, mbuo buatc nyei. Ih zanc mv daan gorngv mbuo buatc cuotv TV mienh zoux ciouv nyei sic hnangv, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei mienh, mbuo zungv buatc mienh zoux ciouv mbuo hnamv zaaic nyei. M'deix sic naaic hnangv nor, setv mueiz nyei zeiv naaic, nzorng zoux longx nyei sic mbuo buatc nyei ih zanc. Nzorng zoux longx sic, meih zoux longx sic hnangv gorngv oc, Yesu naaic mv horpc zuqc meih mienh nzorng nyuoqc, ninh zoux longx gorngv, mv baac mbuo buatc Faa^li^si mienh, mbuo buatc mienh nzorng gau ninh. Hnangv mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo kungx zoux longx bun mienh hnangv naaic, maaih haaix dauh mienh horpc zuqc nzorng mbuo? Mv horpc zuqc nzorng oc, mv baac maaih mienh nzorng ninh mbuo nyei, weic zuqc ninh mbuo nzorng zoux longx nyei sic. Naaic hnangv nor nyei, naaiv bun mbuo mangc taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic hnangv nor, nzorng zoux longx nyei sic buatc duqv cing nyei oc, yiem mbuo nyei naaiv ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Ninh gorngv maaic guoqv maaic gorx-youz, mbuo buatc taux Meiv Guoqv deic-bung aqv, maaic guoqv maaic gorx-youz camv jiex oc, mv maaih norm buoqc zaangc, mv maaih mienh gorngv maaih nyungc liqv nor mbuo haiz aqv. Hungh diex zoux gorngv haaix nyungc maaih mienh liqv cuotv mi'aqv oc. Maaih mienh maaic guoqv mi'aqv, mienh maaic deic-bung mi'aqv, bungx cuotv mi'aqv oc. Haaix nyungc zoux horpc zuqc gem jienv nyei, deic-bung nyei jauv gem jienv, mv baac mienh bungx cuotv mi'aqv, mienh maaic deic-bung mi'aqv. Mbuo deic-bung naaic hnoi-hnoi gorngv taux naaic oc, mbuo haiz taux naaic. Mv daan naaiv maaic guoqv maaic gorx-youz oc, mv hnamv zinh hoz, zorqv laangc zoux waaic sic oc, zorqv laangc zoux waaic sic, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei, yie duqv njien-youh yiem naaiv baamh gen nor baac lorqc, daic naaic mv gunv haaix nyungc lorqc, mv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv hnamv taux hoz nqaang nyei sic, weic zuqc mv ziangh maaih cong-mengh nyei maengc. Naaiv hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mv baac hnyouv maiv nyiemc sienx nyei jauv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Ninh gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, simv nqoi nyungc mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv simv nqoi, zaih daaih nziouv zanc ninh mbuo sic guoqv zuqc mbuo, ninh mbuo jauv guoqv zuqc mbuo oc. Liuz naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, mv daan naaiv nyungc, mv daan gorngv heuc mbuo mv duqv zuotc ninh mbuo nyungc, heuc mbuo simv nqoi nyungc mienh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux ninh mbuo bun mbuo mv wuonv. Mv nyungc mienh naaiv caeqv mbuo nyei gorn-ndoqv. Mv daan hnangv, bun mbuo gorn-ndoqv mv wuonv, bun mbuo gorn-ndoqv fong. Naaiv hnangv ndiangx nor, ninh mbuo nqamv mbuo nyei ndiangx oc. Nqamv bun mbuo gorn-ndoqv mv wuonv. Hnangv se gorngv ndiangx nyei jauv-ndoqv hlen nor, ninh mbuo hnangv loc nor guaatv mbuo nyei maengc, guaatv mbuo nyei gorn oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh ei Ging-Sou nyei waac oc, bun mbuo haih wuonv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'faam nyungc oc, yiem setv mueiz oc, mbuo oix zuqc cing-nzengc nyei yiem setv mueiz. Oix zuqc zoux cing-nzengc yiem setv mueiz oc. Cing-nzengc naaic simv nqoi waaic nyei sic. Cing-nzengc naaic mv zeiz dunh yunh oc. Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc oc. Zeiz oc, Tin-Hungh cing-nzengc, Tin-Hungh yaac dunh yunh. Mbuo baamh mienh mbuo mv dunh yunh oc, mv baac mbuo zuangv ninh cing-nzengc. Cing-nzengc naaic zuangv Tin-Hungh nyei juoqc setv oc. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong, bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc naaic, bun Ziouv nyei waac zanc-zanc zanx mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo ganh nyei maengc naaic mbuo mv haih zoux cing-nzengc nyei. Mbuo mv haih zuangv Tin-Hungh, mv haih zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Naaiv naaic, cing-nzengc naaic maaih eix leiz gorngv simv nqoi oc. Cing-nzengc hnangv naaic, simv nqoi waaic nyei sic, eix leiz naaic hnangv nor nyei. Sorng waaic nyei sic yiem naaiv baamh gen nor, mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, mbuo simv nqoi dongh mienh zoux nyei sic. Mbuo mv hnangv Ndimatv nor, bun baamh gen ga'naaiv baeng zuqc mbuo, mv baac mbuo bun Tin-Hungh nyei waac baeng mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Yiem Yesu nyei ziangh hoc naaic, Faa^li^si mienh naaic ninh mbuo zoux nyei sic naaic ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv oc. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic beih zaqc hnyouv njuotv. Tin-Hungh gorngv taux ninh mbuo, doix-dekc taux ninh mbuo nyei sic, mbuo buatc taux ninh mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh yiem loz-ngaengc waac, mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu. Yiem Siang-Ngaengc waac maaih camv nyei oc, mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo simv nyei oc, ninh mbuo yietc si tongx hau haaix nyungc ninh mbuo simv nqoi. Mv baac ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo dorh yietc si tongx hau mingh fongc horc bun ninh mbuo nor, mbuo mv zuqc tongx, mbuo mv zuqc tengx mbuo domh mienh aqv. Yesu gorngv mbuo beih zaqc hnyouv njuotv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Faa^li^si Mienh dongh ninh mbuo ganh duqv longx. Se gorngv mbuo duqv deix daaih fongc horc liuz ninh mbuo nor oc, mbuo mv zuqc tengx mbuo domh mienh aqv. Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo tov ninh diex maac ni. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux mbuo ninh mbuo. Matv^tai Sou 23 zaang 25 mingh taux 27, 28 yiemc oc, mbuo buatc taux gorngv jienv mengh gorngv deix jauv ninh mbuo zoux sic naaic. Baulo ninh mbuox Ko^lo^si jiu-baang, ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 12 ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac oix ginv meih mbuo daaih benx ganh nyei cing-nzengc mienh. Tin-Hungh oc, ninh mv zeiz daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, weic bun mbuo aengx nzuonx mingh aengx yiem loz-maengc. Mv baac oix bun mbuo cuotv daaih yiem hmuangx nyei sic, yiem mienv nyei jauv cuotv daaih, yiem zuiz nyei jauv cuotv daaih, yiem hmuangx nyei sic cuotv daaih, bun mbuo zoux cing-nzengc. Naaiv naaic ninh hnangv nor nyei, ninh daic hnangv nor nyei. Daic, mbuo mienh waac gorngv hnangv naaic, maaih deix mienh oc, naaiv naaic mbuo buatc taux naaiv hnangv nor gorngv naaiv naaic mbuo mengh baeqc, se gorngv mbuo maaih liepc zeiv nyei baengc, mbuo maaih liepc zeiv baengc mbuo daic aqv oc. Maaih dauh mienh oc, ninh zorqv norm liepc zeiv daaih bun mbuo oc, liuz bun mbuo haih ziangh. Mbuo ziangh jienv mbuo corc mv gunv mv goux, corc mv goux norm liepc zeiv oc. Yie buatc maaih dauh janx wuov cuotv daaih zoux fangx zeiv, ninh gorngv ninh buatc norm liepc zeiv mv baac ninh hnamv haic nyei doic. Hnamv haic nyei doic zuqc qiemx zuqc nongc, ninh zorqv mingh oc. Liuz yietc dauh maaih norm liepc zeiv hnangv, ih zanc mbuo yietc dauh maaih norm hnangv. Yietc dauh mienh maaih i norm oc, mv baac liuz ninh zorqv norm bun wuov dauh mi'aqv. Ninh gorngv mbuox wuov dauh oc, meih zuqc goux longx nyei liepc zeiv oc, meih zuqc goux longx nyei liepc zeiv oc. Haaix zanc gorngv mbuox dauh mienh, gorngv mbuox dauh mienh gorngv, meih longc meih nyei liepc zeiv nzuonx. Ninh gorngv jienv nziaauc nyei, meih longc meih nyei liepc zeiv nzuonx. Ninh gorngv, mv longc lorqc, mv baac weic zuqc yie zorqv norm nyei liepc zeiv bun meih, yie oix meih goux longx, oix meih mv duqv zoux sic hnangv zinh ndaangc nor zoux. Oix meih zieqv duqv gorngv yie siev nyei naaiv bun meih, yietc norm liepc zeiv bun meih. Yesu siev ninh nyei maengc bun meih. Liuz meih hnangv nor ziangh oc, meih hnangv nor ziangh oc. O, yietc zeiz lorqc, ninh weic nyei zuiz ninh zuqc daic. Mv baac yie sueih binc oc, mv zoux cing-nzengc, sueih zuiz morh linc. Yie sienx ninh lorqc. Haih hnangv nor nyei fai oc? Mv horpc zuqc hnangv nor. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh mv zeiz njoux liuz mbuo aengx sueih mbuo baamz jienv zuiz mingh. Ninh oix mbuo zoux cing-nzengc weic ninh se cing-nzengc oc. Ging-Sou ninh mengh nyei. Yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc naaic, maaih mienh zoux ziex nyungc orqv sic. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo mv buatc jiex, mbuo hnamv zaaic jiex. Yie ganh nyei maengc zungv haiz gox oc. Mv baac ih zanc baamh mienh zoux yiem mbuo deic-bung zoux nyei zuiz naaic, yie ganh zungv haiz jiex, hnamv zaaic jiex yie zoux nyei sic naaic. Mbuo gomh baan nor mbuo gengh mv buatc jiex nyei zuiz mienh zoux naaic. Hnamv zaaic nyei. Zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung naaic, dongh mbuo nyei hiaang-jeiv naaic, mbuo gorngv taux mv deix nor, mbuo zungv gengh hnamv zaaic nyei. Mv daan gorngv zuqc nyaiv fai zuqc ziex nyungc, mbuo zungv hnamv zaaic mienh zoux nyungc zuiz. Mv baac ih zanc mienh zoux duqv nqaengc gorx yiem mbuo deic-bung, yiem setv mueiz nyungc zeiv naaic hnangv nor oc. Naaiv hnangv nor zoux duqv nqaengc gorx. Mv daan hnangv, Cong-Mengh Sou ninh njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh. Mv gunv mbuo buatc mbuo nyei ga'hlen mienh, mv gunv mbuo buatc mbuo nyei deic-bung mienh, mv gunv mbuo hiuv duqv mbuo yiem setv mueiz nyei nyungc zeiv oc, mv baac Cong-Mengh Waac ninh njaaux taux mbuo. Cong-Mengh Sou 4 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc, mbuo muangx longx Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Cong-Mengh Waac 4 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc gorngv, maiv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv. Maiv dungx zuotc waaic mienh yangh nyei jauv. Maiv dungx gan mienh waaic mienh nyei jauv-louc. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx gan naaic mingh. Oix zuqc wingc yangh ganh bung jiex. Mv joux waac naaiv mbuo mv bieqc hnyouv nor zungv zuqc porv mengh. Mv baac yie ganh yie doqc taux mv zaang Ging-Sou naaiv, yie buatc cing gorx, buatc cing gorx jangx zuqc yiem yie mbuo laangz zinh ndaangc yie faix ziangh hoc oc. Haiz gorngv yiem yie mbuo laangz naaic mv dauh m'sieqv dorn naaic gan mienh nqox mienh nor. Haiz gorngv dauh m'sieqv dorn naaic gan mienh nqox mienh, hieh nqox mienh nor. Liuz mienh hnangv nor sing daaih, yie ganh zingh mv buatc lorqc, mv baac mienh hnangv nor gorngv daaih. Liuz wuov nzunc hnoi naaic mienh naaic yie jangx duqv mengh nyei oc. Yie mbuo yangh jienv jauv jiex naaiv mbong ga'hlen naaic. Liuz ninh mbuo buatc dauh auv yiem mv bung mbong naaic, mangc duqv buatc ninh yiem mv huaav bung nziqc mbong, doix jienv ninh mbuo daaih yangh diuh jauv oc, mv baac wuov dauh mingh ganh bung, ninh mbuo doix jienv ninh mingh. Taux naaiv ga'hlen oc, hiuv duqv dauh auv taux naaiv, ninh mbuo za'naaic wingc faaux gu'nguaaic mbong menc mingh, bieqc lomc mingh yangh deix jauv liuz zuov daaih dauh auv jiex mingh, ninh mbuo za'naaic jiex, weic zuqc ninh mbuo mangc mv jiex dauh auv, mangc mv faaux mueic dauh auv, hienx mbuo nqox nyei mienh. Hnangv nor zoux, corc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei corc hnangv nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv, mv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv, maiv dungx gan mienh waaic mienh yangh nyei jauv-louc. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx gan naaic mingh. Oix zuqc wingc yangh ganh bung jiex. Yiem Yesu ziangh hoc mbuo jangx duqv haac, Saa^maa^lie Janx-muangz oc, Yesu caux ninh gorngv hnangv nor, Saa^maa^lie m'fingx Janx naaic ninh mbuo Janx oc daaih longc Janx-Iu, mv benx nyei Janx-Iu mingh longc Saa^maa^lie Janx naaic nyei. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, ninh mbuo hnamv naaic hnangv nor, zien-zien mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo gorngv, mbuo naaic mbuo nyei fingx longc mbuo fingx, mv baac mbuo nyei mv longx nyei mienh mingh longc ninh mbuo, longc daaih ninh mbuo yiem Saa^maa^lie nyei saengv yiem naaiv. Haaix dauh Janx-Iu mingh nor, ninh mbuo faaux jauv zaqc gorx yiem naaiv mingh taux dieh norm dorngx naaic, mingh norm dorngx mingh norm dorngx zaqc gorx baeng zaqc mingh taux aqv. Mv baac ninh mbuo wingc go gorx jauv mingh i gouv jauv daaih mingh taux naaic, weic zuqc ninh mbuo simv jienv mv fingx mienh yiem naaiv Saa^maa^lie Janx, ninh mbuo mangc jauv weic zuqc mbuo nyei fingx longc zorpc ninh mbuo fingx mienh hnangv nor. Mv baac Yesu baeng zaqc nyei mingh taux norm fingx. caux ninh gorngv waac oc, gorngv mbuox ninh. Yesu corc mbuox ninh gorngv Yesu se zoux yungz maengc nyei wuom nor oc. Haaix dauh duqv hopv Yesu nyei wuom oc, yietc liuz mv nqaatv nor oc. Liemh dauh sieqv dorn ninh maengc duqv goiv yienc oc, nzuonx mingh mbuox ninh laangz nyei mienh, ninh laangz mienh daaih mangc oc, ninh mbuo ganh ninh m'zing buatc, ninh mbuo yaac sienx buatc wuov dauh sieqv dorn nyei maengc duqv goiv yienc oc. Zinh ndaangc ninh zoux nyei zuiz haaix dauh mangc duqv buatc nyei, mv baac ninh duqv goiv yienc nyei maengc haaix dauh yaac duqv buatc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv zoux orqv mienh maaih haaix nor wingc jienv. Simv nqoi oc. Baulo ninh gorngv hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc baav, mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh fai gorngv zoux cing-nzengc nyei jauv oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh zoux cing-nzengc nyei jauv naaic, weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, weic tengx naaiv seix zaangc caux nqa'haav hingv. Baulo ninh gorngv saaix tiux yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo duqv jiem tiux taux da'yietv wuov dauh, duqv nyaanh tiux taux da'nyeic wuov dauh, duqv dongh tiux taux da'faam wuov dauh oc, duqv hingh wuov deix naaic, tiux ziangx mv baac mv duqv yietc nyungc. Mv baac saaix tiux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, saaix tiux mingh tin-dorngh nyei jauv naaic oc, mbuo duqv maaih lamh longc nyei. Sorngx qaqv yiem sin naaic tengx duqv sin camv baav nyei, mv baac zoux cing-nzengc nyei jauv naaic maaih lamh longc yietc seix, mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen, mv baac yietc seix yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'betv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, ninh se cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc. Cing-nzengc nyei maengc naaic se zuangv Tin-Hungh nyei maengc. Mbuo baaux nzung oc, cing-nzengc nyei maengc naaic zuangv Tin-Hungh nyei maengc, simv nqoi zuiz, nitv fatv Tin-Hungh, sienx wuonv oc. Mv gunv mbuo nyei ga'hlen, mv gunv mbuo gorngv mbuo nyei ga'nyiec maengx, ga'hlen maengx, ga'nyiec maengx, mienh hnangv haaix nor oc, mbuo nyei maengc oc, mbuo zuangv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc naaic mbuo gan longx Tin-Hungh, naaic sienx wuonv Tin-Hungh hnangv nor yiem setv mueiz. Nqa'haav laai yie gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv cing nyei oc, taux gorngv mbuo nyei ziangh nyei maengc yiem naaiv setv mueiz nor, mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangx. Yie aengx naaic gauh fatv deix oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai nyei hnoi oc, nor mbuo hnangv nor ziangx. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv njang hnoi Yesu daaih nor, mbuo oix hnangv nor ziangh ih hnoi mbuo nyei maengc naaic. Mbuo zuqc hnangv nor goux jienv zanc-zanc nyei, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Yesu daaih oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic zuqc hnangv nor ging jienv. Mbuo mouz laanh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih nyungc dongh mbuo jiez gorn daaih liuz zoux mv ziangx oc. Yie ganh nyei maengc maaih hnangv yie gorngv nor, mv nyei gaengh zoux mv gaengh ziangx, mv nyei doic nyei ndau ninh mbuo zuangx mv gaengh ziangx miev. Mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo nyei biauv naaic maaih nyungc mbuo zoux gau ndaamv-jauv ndaamv-jung mv ziangx. Mv baac m'deix mv ziangx mv baac mv zeiz hoic maengc nyei jauv. Mv baac mbuo oix zuqc zoux ziangx naaic yiem mbuo maengc naaic mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh taux setv mueiz. Sienx wuonv Tin-Hungh taux setv mueiz yiem mbuo maengc oix zuqc sienx wuonv oc taux setv mueiz, oix zuqc longc noic diev jienv tiux taux dorngx oc. Naaiv hnangv nor yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo tiux tin-dorngh nyei jauv naaic gengh oix zuqc diev jienv. Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc hnangv naaiv gorngv oc, hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Zinh ndaangc wuov deix ninh sienx wuonv tiux taux dorngx nyei mienh oc, weih jienv mangc jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Haaix nyungc torngv mbuo nyei jauv tiux yiem tin-dorngh naaic? Haaix nyungc nyau jienv mbuo bun mbuo mv haih tiux? Haaix nyungc nyau jienv mbuo nyei zuiz oc? Yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Dingc daaih nyei dorngx naaic, bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh dingc daaih dorngx naaic tin-dorngh oc. Mv baac bun saaix tiux nyei mienh naaic ninh mbuo nyei finish line oc, dongh ninh mbuo tiux ziangx wuov diuh hlaang wuov oc, naaic gaax ninh mbuo tiux taux naaic, ninh mbuo dingc ziangx, saaix tiux mienh dingc taux norm dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, dingc ziangx tiux taux tin-dorngh. Ndaangc mbuo nzuonx seix oc, ndaangc mbuo nzuonx seix Yesu daaih oc, dorh mbuo caux ninh yiem, fai mbuo nzuonx seix mbuo duqv caux ninh yiem. Mv gunv hnangv nor baac mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh oc, taux mbuo nzuonx seix taux Yesu daaih nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Tiux mingh nyei ziangh hoc ninh gorngv, yiem da'nyeic yiemc gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Zorqv mbuo mv mangc dingc Yesu nor, mbuo haaix ndiqv zuqc ndorpc ziangx aqv. Naaiv naaic hnangv nor, zorqv mbuo mangc dingc Yesu nor, mbuo haih mingh duqv zaqc. Mbuo jangx duqv nyei, Bide oc, ninh cuotv wuov koiv mingh yangh wuom oc, ninh mangc dingc Yesu, ninh yangh jienv wuom mingh. Dongh nduqc norm ziangh hoc dongh duqv dangh ninh mv mangc Yesu, ninh mangc domh sic, ninh ziouc ndortv jienv njiec. Se gorngv mbuo mv mangc Yesu yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mangc ga'hlen nyei mienh, mbuo mangc laangz zong nyei mienh oc, mbuo mangc nitv fatv nyei mienh, mangc jiu-baang mienh, mangc ga'hlen nyei mienh, zaih dangh nziouv zanc mbuo yaac ndortv jienv njiec, mbuo yaac piatv jienv mingh, mbuo yaac ndiqv zuqc ndorpc fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mangc dingc Yesu nor, mangc dingc Yesu weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv bun mbuo haih sienx duqv wuonv, sienx duqv dunh yunh. Yiem, ninh gorngv ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ninh gorngv Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev mun nyei ziangh hoc ninh jangx taux nqa'haav ninh duqv zueiz Zaangc Diex mbiaauc maengx, nqa'haav ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih nyei mienh. Ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc yiem naaiv setv mueiz nyutc zeiv nor, mbuo haih hnamv taux hoz nqaang nyei sic nor, haih hnamv taux dongh mbuo yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc nor, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic baac mbuo haih diev duqv mbuo buangh nyei, mbuo yaac haih sienx wuonv mbuo buangh nyei, mbuo yaac mv tui bouc dongh mbuo buangh zuqc nyei. Yiem mbuo nyei maengc weic zuqc maaih mienh camv gorx zoux nyungc zeiv mingh ndaangc mi'aqv. Mbuo doqc Hipv^lu Sou mbuo buatc oc, 11 zaang mbuo buatc taux sienx fim nyei mienh oc. Haaix dauh sienx fim nyei mienh oc? Mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac taux siang-ngaengc waac mbuo buatc oc, sienx fim nyei mienh mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh waac. Mv gunv yiem mbuo lungh ndiev mv maaih mienh muangx oc. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc lungh ndiev mv maaih mienh muangx ninh zunh nyei, mv baac ninh mbuo hmuangv doic muangx nyei. Mbuo buatc oc, yietc kang jiex kang mbuo buatc dongh mv deix dongh maaih sienx fim nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo zoux nyungc zeiv bun mbuo oc, mangc taux bun mbuo haih tiux oc, mangc dingc Yesu tiux. Se gorngv mbuo koi mbuo nyei m'zing oc, mbuo mangc mbuo nyei, mangc nor mbuo za'gengh buatc ziex nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, setv mueiz nyei nyutc zeiv. Hnangv Yesu gorngv nor, mbuo nyei ziangh hoc mbuo gengh nangv jienv mingh. Mbuo nyei maengc nor, yietc hnoi naaic mbuo daic jienv mingh, yietc hnoi naaic mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo hiuv duqv naaic oc. Mbuo mienh mbuo mv oix gorngv daic daic jienv mingh, mbuo gorngv gox, yie gauh gox deix, yie gauh gox deix, zeiz nyei oc. Mv baac yietc hnoi mbuo nyei sin daic jienv mingh deix, yietc hnoi mbuo sin mbuo daic jienv mingh deix. Se daaih haiz wuov ndau mun, haiz wuov ndau mun, haiz wuov ndau waaic, haiz wuov ndau waaic, weic zuqc mbuo nyei sin daic jienv mingh oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix ziangx maaih hnoi zuqc daic, daic liuz mbuo zuqc buangh Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor bun cing mbuo mangc taux oc, mbuo nyei ziangh hoc mbuo maaih naaic nangv jienv mingh. Weic naaiv mbuo oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc naaic maaih ndongc haaix Tin-Hungh bun da'hnangv, mbuo mv hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo mv haih tauv mv diemv qiex oc, mbuo za'naaic daic mi'aqv. Mbuo haih ziangh daic naaic yietc diemv qiex yiem mbuo nyei maengc hnangv nor hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv mingh, mbuo oix zuqc naaic ganh oc, yie mbenc ziangx aqv fai? Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, yie a'hneiv fai gorngv yie gamh nziex? Mbuo hnamv taux, meih zuonv duqv Yesu daaih fai gorngv, Yesu duqv geh daaih, daaih taux ninh yie mv gaengh liuc leiz ziangx nyei maengc fai oc? Ziouv Yesu aac, Ging-Sou ninh gorngv, mbuo jangx duqv fiev Laauc Yaangh Sou, Yo^han oc, nqa'haav laai, ninh gorngv yiem nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv Yesu aac, tov meih daaih maah! Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc oc. Mbuo mv baac fih hnangv, Ziouv aac, daaih maah! Corc mbuo mbenc ziangx nor, mbuo baaux nzung mbuo haiz gorngv, mbenc ziangx fai se gorngv Yesu nzuonx daaih? Mbenc ziangx fai se gorngv lungh ndiev zuqc mietc? Mbuo mbenc ziangx fai naaic gaax mbuo ganh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem setv mueiz nyutc zeiv nyei ziangh hoc hnangv nor, Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, ninh gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc. Yesu daaih ziouc naaic, Matv^tai Sou 25 zaang 13 yiemc oc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zuqc mbungh jienv oc, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc mbungh jienv oc. Mbuo mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc Yesu daaih, fai haaix norm ziangh hoc mbuo daic, mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv haaix norm ziangh hoc Yesu daaih, mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc mbuo daic. Maaih deix mienh liemh zeih, maaih deix mienh maaih qangx nangv deix nyei, ninh mbuo hiuv duqv liuz ninh se daic. Maaih deix mienh lauh deix nyei se daaih daic. Mv gunv haaix nyungc baac oc, mbuo mbenc jienv se gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav hnoi nor, haaix nyungc jaaix. Hnangv nor nor mbuo ziangh naaic ganh nyungc gormx fungc aqv. Mbuo ziangh caux mienh jiu tong ganh nyungc gormx, mbuo ziangh mbuo nyei maengc caux Tin-Hungh ganh nyungc gormx fungc aqv. Naaiv jienv nyei, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Yesu haaix zanc, haaix hnoi, haaix norm ziangh hoc daaih naaic, mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh. Te^saa^lo^ni^gaa, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang da'2 ninh gorngv, mbuo naaic, mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo mv baac mbuo hiuv duqv gorngv janx-zaqc naaic maaih norm ziangh hoc bieqc mbuo biauv nyei, mbuo se daaih oix zuqc ging jienv hnyouv. Mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Yesu haaix zanc daaih naaic, beiv taux naaic nyei, Yesu haaix zanc daaih naaic mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac mbuo zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv. Haaix zanc Yesu daaih oc, mbuo mbenc ziangx mi'aqv. Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv oc. Mbuo sienx wuonv Yesu yiem setv mueiz naaic, se gorngv mbuo zuotc guai wuov deix oc. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv, Yesu ganh gorngv waac-meiv oc, bun taux mbuo mangc taux maaih biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn, maaih biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo oix sienx wuonv yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv nor, mbuo oix zuqc hoqc guai wuov deix, oix zuqc hoqc zuangv guai wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn oc. Guai wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn ninh mbuo bouh jienv dang, aengx dorh jienv youh, aengx zorqv jienv youh mingh wuov zuov oc. Mv baac hngongx wuov deix m'sieqv dorn ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv baac hngongx wuov deix m'sieqv dorn oc, ninh mbuo bouh jienv dang, mv baac mv dorh jienv youh mingh mbungh. Maaih eix leiz gorngv oc, naaiv fangx njaaux taux mbuo yiem Matv^tai Sou 25 zaang da'1 yiemc taux 13 yiemc naaic. Se gorngv mbuo mbenc jienv oc, mbuo biaa dauh guai wuov deix m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo guai, ninh mbuo gorngv, Yie mv hiuv duqv siang-laangh haaix zanc daaih. Mv baac yie dorh jienv dang mingh zuov jienv ninh, mv baac yie aengx mbenc jienv deix youh mingh mbungh jienv. Se gorngv yie dang nyei youh nzengc, ninh mv gaengh taux, yie aengx maaih youh aengx zuov jienv duqv nyei. Hngongx wuov deix oc, ninh gorngv, Daaih, yie dorh jienv deix dang daaih taux nor, daaih ninh daaih lorqc. Mingh taux oc, youh nzengc aqv, maaih mv buatc daaih, nzuonx mingh lorz youh aeqv, piatv mi'aqv, siang-laangh taux. Maaih camv gorngv yiem Bide ziangh hoc mienh gorngv, mbuo gorngv Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh daaih, gorngv duqv 2000 hnyangx aqv, mv baac mv buatc Tin-Hungh daaih. Ih jaax hnoi mienh yaac hnangv nor gorngv oc. Yesu daic liuz, Yesu gorngv ninh mv lauh daaih, 2000 hnyangx jiex daaih ninh daic liuz taaih zanc oc, mv baac buatc Yesu mv gaengh daaih oc. Mbuo mv mbenc ziangx, m'daaih hnangv wuov Noyaa nyei ziangh hoc, Ging-Sou ninh gorngv Noyaa ziangh hoc mv duih jiex mbiungc. Mv baac buatc ninh guaih gomv norm nzangv yiem wuov gu'nguaaic mbong weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh mbenc ziangx. Ninh yiem wuov mbong mbenc ziangx nzangv, bieqc nzangv gu'nyuoz mingh, Tin-Hungh guon jienv gaengh oc, mbiungc ziouc njiec oc. Liuz yiem wuov ga'nyiec mienh ninh mbuo zaih mi'aqv. Naaiv hnangv nor nyei. Zuov taux mbuo mv liuc leiz ziangx oc, Yesu daaih oc, zaih bun mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh oc, hnangv mbuo baaux nzung nor mbenc ziangx fai se gorngv ih hnoi Yesu nzuonx daaih, mbuo yaac zuqc hnangv deix guai nyei m'sieqv dorn nor dorh jienv dang. Mbuo zuqc ih zanc norm hoc mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih lorqc, mv baac mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo mbenc ziangx Yesu njang hnoi daaih. Mv baac ih hnoi mbuo zuqc ziangh buangv, oix zuqc ei jienv Ging-Sou, oix zuqc ziangh jienv, oix zuqc longc qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, oix zuqc longc qangx ziangh yiem mbuo nyei maengc dongh zuangv Tin-Hungh. Mv baac mbuo yaac zuqc ziangh, ih hnoi zorqv nqa'haav laai hnoi, ih hnoi Yesu daaih mbuo yaac mbenc ziangx. Mbuo maaih nyungc nyei, maaih nyungc maengc, maaih nyungc hnamv oc. Naaiv jienv nyei mbuo, mv zeiz nor mienh gorngv tov deix youh, tov deix youh, tov zuiz oc. Yesu daaih ziouc naaic mv gunv meih mv haih oc, da'hnangv nyanc hnaangx nor, meih ganh mv sienx Tin-Hungh oc, mienh mv haih sienx weic meih. Meih ganh mv sienx Tin-Hungh, domh mienh mv haih sienx weic meih. Meih ganh mv sienx Tin-Hungh, fu'jueiv mv haih sienx weic meih. Meih ganh mv nyanc hnaangx, mv maaih mienh haih nyanc daaih bun meih ganh haih beuv. Naaiv jienv nyei, mv maaih haaix dauh tengx meih zuqv lui oc, liuz bun mienh ganh siouv. Meih ganh zuqv meih ganh siouv bun meih aqv. Naaiv mbuo duqv Yesu cing-nzengc nyei maengc, oix zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc. Meih ganh zuqc zipv, meih ganh zuqc sienx. Naaiv hnangv nor nyei. Naaiv sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc mbungh jienv, ging jienv yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Weic zuqc yiem setv mueiz hnoi-nyieqc yiem naaiv nor waaic jienv mingh, kouv jienv mingh, maaih ziex nyungc baeng jienv mbuo mingh, maaih baamh gen jauv yuoqc jienv mbuo mingh. Mv baac mbuo sienx wuonv yiem tin-dorngh, sienx wuonv Tin-Hungh waac oc, mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv naaiv mv dungx piatv. Yangh zaqc nyei mingh, tiux taux dorngx, tiux taux, mv daan gorngv tiux taux dorngx hnangv oc, tiux taux dorngx dongh mbuo haih duqv zipv ningv nyei dorngx. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei maengc, zaah gaax mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Jienv nyei mbuo mv dungx mangc ga'hlen mienh, mv dungx mangc ga'nyiec mienh, mangc dingc Yesu, weic zuqc nduqc dauh Yesu hnangv bun mbuo sienx nyei haih wuonv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo tov meih bun yie mbuo mouz laanh zueiz jienv naaiv nyei mienh, bun yie mbuo waengc yie mbuo m'zing daaih, ngorngx yie mbuo m'zing daaih mangc dingc meih, weic zuqc meih jiez gorn zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ih zanc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Meih oix zoux taux setv mueiz, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo yiem nyei lungh ndiev, Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix dauh cai gorngv yie mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic setv mueiz ziangh hoc, maaih kouv haic nyei sic, maaih orqv nyei sic, maaih waaic nyei sic. Mv baac bun yie mbuo haih sienx wuonv, haih tiux taux dorngx, haih tiux taux tin-dorngh. Zaangc Diex, bun yie mbuo mangc dingc Yesu, mangc dingc dongh yie mbuo duqv nyei zingh nyeic, yiem hoz nqaang duqv nyei. Zeiz nyei, naaiv baamh gen deix baav zuqc kuei, zuqc ndortv ziex nyungc. Mv baac bun yie mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh nyei jauv, mv baac hnamv taux hoz nqaang nyei. Bun yie mbuo mv dungx gorngv duqv lungh ndiev, mv baac ndortv lingh wuonh nyei jauv. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ndortv lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac haih duqv yietc liuz nyei maengc, gengh jaaix jiex dongh mv haih yietc liuz, mv haih zitc yietc liuz, mv haih ndortv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haaix zanc maux Ziouv zipv qaqv, yie haaix zanc tuix bouc Ziouv tengx, yie haaix zanc ndorpc Ziouv daiv ken, Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux nyei hnoi haaix dauh tengx? Haaix dauh ndaam yie nyei kouv naanc? Kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaam haic. Yie oix tov yiem faatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic. Taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc, tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem faatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.